Cwricwlwm newydd hefyd, mae'n rhoi cyfle i ni, ella bod gennym ni angerdd at bwnc yn benodol, ond mae'n rhoi cyfle i ni ddysgu ystod eang o bynciau hefyd, achos dwi'n gwybod mis Medi y byddai'n dysgu chydig oriau yn dysgu fo ail bwnc neu'n rhydydd pwnc, sef Saesneg ydy'n ail bwnc i felly ar yr ieithoedd eto sy'n debyg iawn. Ar un sgiliau, ydych chi angen i ddysgu ieithoedd gwahanol. Dwi'n meddwl bydd hynny'n ddifyr mwynhau ystod eang o bynciau. Ie, dyna sy'n gret. Mae'r cwricwlwm newydd rili wedi bod o'n plethu lot o bynciau gwahanol i fewn i'r un gwers rili. Byddai'n athro hanes, byddai'n athro dyneithio, mae'n unrhyw beth arall. Plethu daearyddiaeth addysg grefyddol, astudiaethau busnes, cymdeithaseg gyd fewn i uned o waith. Felly dim jyst athro hanes fyddwn ni, ond athro dyneithio ar ddiwedd y dydd a byddwch chi yn athrawon llythrennedd fwy na Cymraeg. A fi'n credu fyd fel o edrych yn ôl ar fy nghyfnod i yn yr ysgol, fi'n credu bod e mor bwysig bod ti'n cofio y cyfleoedd i ti wedi cael amser o ti yn yr ysgol. A fel athrawes, swn i'n gallu rhoi y cyfle yna i ddisgyblion byddai i'n ei dysgu hefyd. Mae athrawon yn gymaint o foderau rôl i ddisgyblion ifanc a chi'n gallu magu perthynas mor dda gyda nhw. Dwi wedi cael y profiad na fel disgybl amser o'n i yn yr ysgol uwchradd a fi'n credu nath na hefyd gynnu angerdd yno fi i fod yn athro fel bod fi'n gallu rhoi yn ôl i gymdeithas ac i swydd sydd wedi rhoi gymaint i fi fel person ifanc.